Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Takulandirani omvera athu komanso onse amene mukutionera pa kanema wa DPP Facebook page. Uno tafika sopano malo ena amene asonkhana kwa mingi kwambiri kudikirira kuti vice president awayankhule. Munanena nthawi ija kuti tayenda malo osiyanasiyana ambiri amene kwiso stopwe katikati maulendo athu pano kumigowi katikati migowi mbomano la Phalombe. Ndikufunseni kuti mukhale pomwepo kuti mukhale kusatira sakane imene ili pano kwiso stopwe imene ili pano. Uno tapeza posonkhana anthu ochuluka kwambiri kuno amene asonkhana pano kuti azamve kuti DPP yakonzeranji maka amene tikupita kuti sankho masiku 50 akubwerawa. Chipanda DPP yakonzeka kusokoserwa ndi President Professor Peter Mutharika amene akayimire akanyamule mbendera ya DPP amene tikupita kuti sankho. Ndikufunseni kuti mukhale pomwepo kuti muthe kusatira satani ino onse amene mukuonera konse kumene kuchokera kuno Phalombe. Vice President Mwanamveka wa chigawo chakumwera ndi amene ilipo kuchokera ku Phalombe. Ndikufunseni mukhale pomwepo tikhale limodzi kuti musatire satani wa mambo umenewu kuchokera ku Phalombe. Kusaziwika kuti awindi mfumu amati yubi jani baya yubi chifukwa cha maina amene ajamachokera kujera mafumu ambiri aja pakati pano afa malinga dula muliro mmene uli pakati pathu. Ye akupemphani kuti chimene chicho muchikonze komanso andituma afumu asingano kuti pamuzipa ngakhale mjigo palibe mjigo wamazi palibe kumamwa kusinje ukoko. Komanso andituma kuti agrupu amankhana pandituma kuti mukamaolo kasinje upita mukapeza magesi kunyumba kwawo kuja Europa kumubawo bonse analakati santhu alibe magesi kuti mukafika sukulu yana siyaya pakali pano pa nyumba ina mangidwa kale kuchokera momwemo manyumba amenaji mpaka nthawi zino alibe chilemekezo china chilichonse. Anyamatawo amene mukwagwiritsa ntchito wakuti azitithandizirawo alibe chogwira ngati pana kulikoteka anthu athandizeni kuti muna magesi sokolo lawo lioneke. Ndikafikapo ndinani ndi zambiri risiki bwana ngakhale atakhala kuti mwatondipasa kuti onika wajiunike ndi risiki yaitali imene yapempha iwo kuti nditu zimene zozo mutha kumaziona kuti ngakhale ndani pamomupha koma nditu mutithandize. Ndikafikapo manika ndi nthawi yanina kuti ndiyankhule moduka. Ndikafika hapa ine ndingozipereka izi kuti ndimene zili kunoko kwa singano kwa grupu Makhanamba. Zikomo kwambiri. Chala mwamba sonkano wa yampezi. Chala mwamba sonkano wa yampezi. Afipi alibati Chala mwamba DPP woye Kapita Mutharika woye. Sikopo kwambiri onokezeka vipi takulandirani kuno kwa singano kwa fumu Makhanamba kamba ni chungulu lazimayi ina itatu mukachoka pano mukuloweraso akwankulambe ndi malo ena otero. Disataye nthawi bana ndiadzudze tsopano AFP athu wina ampisa kuti akulandireni. Azanga Moralo. Yakobo
maulemu aperekedwa kale koma Mungu ndilola kuti ndipereke ulemu kwa a vice president athu kuno kumwera achipani chathu chonunkhira cha DPP Mwanamveka. Komanso ndipereke ulemu kwa Mayi Mainja amene ali director wa Mayi. Ulemu amene mwayimirira Paramount ndi mafumu onse. Komanso ulemu wapadera kwa ma MP anzanga. Honorable Mwina ku East, Honorable Muli ku Machemba, Honorable Tiaone Henry ku South, amene so muli pompano. Mawu ambiri tilibe ya bwana, tingopitiriza kukulandirani popeza mukutamanga. Ifeyo kuno anthu amene mukuwaona apawa tavutika kwambiri mboma ili la MCP DPP anthu amene akuvutika Malawi mino ndi boma ili ndi anthu aku Phalombe kuno. Akunena kuti kunoko ndi risk area, koma kunoko si risk area. Kunoko chimene timapanga kunoko ifeyo timakonda chipani cha DPP. Kukonda amale sana. Ndipati ndingokuzirisani kuti kunoko kuli mavuto monga mmene mwamvera. Mavuto ambiri ndi ansewu. Nsewu kuno kulibe ndipo wavuta. Popita ku Phalombe kuyendesani kuti muone mmene zavutira. Pobweranso takuonesani kuti muone mmene zavutira. Tikanena kuti misawu imene imapalidwa tingonena kupala kokha. Amene amapala ndi afeto ndimuli apa ali MP. Basa kuno palibe chimene chikuchitika. Ndizoona zimene ndikunerazi. Koma bana tikupempeni mukapita kwa profesa mukamakauza tikuziwa kuti inu pa 17 September ineyo ndi ndulo ya DPP oye. Leo takulandirani. Zikomo. Bajeti imene tipange ya mu September muno kupita huko. Nsewu umene ukakhalemo mukafuna BOQ tili ndi engineer athu amwina Honorable Mwina ku East amene watipangira ma BOQ. Ineso ndikaswiri wa za procurement zose ziyenda bwino. Ndipo bwana ineyo muli ndi anyamata amphamvu kuno ku Phalombe. Isachuluse mkakamu ndiyo popeza tikuyenda abe koma tiyendi tiayimbire m'manja aona Mwanamveka. Chala mwamba. Taombera ni manja MP. Uyu si shadow MP yai. Hello, sio mwambi. Uyu si shadow MP yai. The MP wa wina pa 16 September wa parliament. Chala mwamba. Chala mwamba. DPP waje. Profesa waje. Mwanamveka waje. Pisa waje. Tungula mai. Kwambiri bwana mwabwera kuno kwa singano kudzaona nanu kuchipani chathu cha DPP komanso zipani zina kunoko kodi kuli zipani zina alipo munthu lero angasapota MCP alipo chala mwamba chapita bwana pali amayi ambiri kuno kwa singano azimayi takwesani chala bwana akuoneni amayi awa mukuwaona awa bwana ambiriwa ndiwovutika alibe china chilichonse bwana ndelo ndayankhulira azimayiwa azimayi mabizinesi akuyenda azimayi mabizi ana mukutha kulipira kodi leloli amene wasiya ufa okwanira nyumba mwake ndani azimayi mwaja dzulo mwaja katatu bana azimayi awa mukane ndere kwa profesa kapita kutalika zinthu sizili bwino azimayi awa kufutika mabizinesi anagwa ana kufutika
kwa boko kole. Nafika kuna kwa boko kuno. Kwa konda profesa hata bila mtarika. Kule mazora kwa. Kule wewe. Kule inu ambianga inu. Ama wewe inu. Ajipenanga inu. Anga inu. Ile vile ni bale wanine. Mamoto wanini waziwa. Yeye amenakuti profesa anda pita mtalika. Basi 6 September chama mamba. Kosa tukuiza red. Yeye kazi chako ya kwenda hatani ato. Chakwera. Apa bagi? Kakare Chakwera. Ai. Nyama bau. Chakwera jogere. Ena mambo ni Chakwera asowe eni. Asowa. Ani baramu. Asowa. Ndileke mulemu kwa mafumu atwambi hivi amene muli pano. Mwandipasa ulemu. Kapeleka ripoti kuti Chakwera kuno kwa singano komanso kwa bokoboko. Takumana ndi mafumu onse adera lino. Tikauzaso kuti mmawakonda mafumu athu. Ndipeke ulemu mai Maria Mainja. Komanso director wa mai. Komanso AMP athu owina. Awinfred Mpisa. Komanso kansala wa kuno ulemu wanu. Komanso taenda ni ma MP. Komanso ali ndi shadow. Ona bomwina. Phalombe Chakwera Lero. Amene wani nyamara Nipeleke ulemu kwa district governor. Osa ku mamemba za ku district komanso ku constituency. Kuna ndikufuse na bale yanga. Chakwera wakupangira njani kuno. Chakwera wakupangira njani kuno. Imene wakita Chakwera ndikutipasa makuto. Chakwera waleperezo kutipasa chimanga. Takutika zakazi tatu kuno ninjala. Sije kwani? Pande wali amanwe. Tawi ya profesa hata tutapeleka makati chimanga. Chakwera chimene wachita yenu kukweza federeza. Tawi ya profesa hata bila mkatika chumba la federeza ngati 18,000. Panopa ni 140,000. Anga kule chumba la federeza njani. Komanso mkuziwa baliana kodi. Ikuli mkuziwa kodi. Kutise watu kuchokera kumigowi. Kupita kupaloni, kafika kwa Nazombe, mpaka kunyanja huko. Sinawi ya bakuko na tawi ya profesa na bila mkali. Sinawi kama bajeti, amena nani tunage tinendemwe. Komani Chakwera amena nadani, anawimisa. Anawike takutosa funikia seumene uja. Dili woye, komani Chakwera yemeyo, nisewetoke ya kwa migowi, kupita kwa Nkulambe. Kupita kuboda huyu. Tinamba kunani kampani kumena kiatimati Karafi. Zaboda kodi. Nikutimeni zaboda. Profesa asa pita mtali kanchomea anawamba kukonza. Amazua kulini mkukutika kumekutupite kuboda. Kuli kampulezi tukumene kuja. Chakwera nata nini? Anaimisa. Nikoe. Nikuwa nata nini? Kinali ni project ya mazi. Inayo nali Ministry of Agriculture, Irrigation and Water Development. Kupili mjataba kakweja kuti mazazi kwa zifika kuno. Zaboza zona. Zaboza zona. Kunabera kampani kuno. Yoti tikonze mazi. Mpaka zifika kuno. Mpaka mazi kuno saa kufika. Fefe maganizo haife komanso profesa hata pita mtarika sinafuna njiko kuno kwera timafuna mazi ami jani ami pope ndiyo komanso
komanso tikuziwa anyamata kuno mukuvutika. Anakunamizani kuti azakulemba ntchito. Akulemba ntchito? Kapena akupasani ndalama za mifi kunoko? Sana kupaseni. Sana kupaseni? Komanso amati muzilya katatu. Akuti ndiyo yasiti na mumvese. Amanina akuti tilya katatu pa mwezi. Akuti amatero. Teko ya kwembe zati tilya katatu pa mwezi. Zora mbenezo. Chipake yeo sisi kumukuza. Zote kuna kulinja. Na siku mtani. Kunoko kunabwe ya cyclone kuno. Anakwesa nyumba kuno. Antu anamalira kuno. Ine nabera kuno kwa Gulambe huko. Kunamalira antu mianda. Chakwera nabera kuno? Chakwera nabera kuno? Ndiye wazini akuti ndipase so 5 years ina. Dona mwenezo. Ndiye ndipempeso mafumu atu. Panopa Chakwera yo waona kuti nthawi yake yatha. Chimene akuchita akukweza mafumu lero. Sana apeze mafumu aja 5 years ago akwakweza pano. Nthawi yapita kale. Akuti atibele makoti kunozona mbele. Chakwera 50,000 ku State House. Akuti antu akopeke azakote Chakwera fanya 50,000. Dakale baki ya mbana. Ngeni kupempeni mafumu agokwatu. 50,000 yomudie. Komateni tikoteni profesa atapita mtalika. Atapita kuvutikawa. Ndiyani wamenewa. 50,000 suku ngaga yalpawa. Ndiye tikunena kuti kwambia leroli Chakwera kamapitira kugawa ndalama. Ineyo ngati vice president wakumwera kuno. Zakula linonse. Aku Phalombe, aku Chilazulo, aku Mulanje, kakucholo, kokafika kusanje. Nabe ndipite kusajika bongo. Kose bakati pase. Ndama ziyatunda misongo ya tulini. Ndiyakanga ya tojepa. Yeti kambomba kuti akugawa u. Tipita kuli. Satekezo sokita itajiwa hii. Ingo nyamuka. Akati pase 50,000 ziyole. Komaso tina ndauze ichi. Choyambirira. Ngati kafufuko bati audit. Ikambi ya State House komwevo. Lero mene ndikunena pano leroli. Kulilongwe. Muni bakoti? Ndikuti kulilongwe. Akwaita na antu anisi. Kali yeti mati madefu. Alipa Riverside Hotel. Pafupi ndili ngazi. Muni bakoti? Ifuna ambe tukumena aliko. Ikuti panopata kugawa ndalama. Kumasanato kugawa ndalama. Unabwera aku State House. Achipani. Ali kumkulisha Chakwera. Kena kwa kupeleka 120,000 kwa aliyense. Kwanza kulilongwe. Ndiyo panopa akukulisa nchito nisi. Ngati bungwe la Chipani. Tamale Congress Party. Zose tikuziwa. Ikuli lewoni kwambia mamawa akugawa ndalama kwa Riverside Hotel. Pafupi ndi hotel ya timati palingazi. Tuna dauze mbena aliko. Kuti tikudani? Soyamba ipetimene tichite ife. Tikakukuza sonisi. Ino kunoko malandiga nifi kunoko. Kuni malandiga ngongoli kunoko. Paribe. Sinamone ife president wo sanka. Opanda jikondi ngati Chakwera. Ndiyo oye. Ndiye utenga nao.
osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.